Welcome back, everybody, to Funky Digital TV. In this particular video, we wan talk a little bit about this one Nigeria wey I feel say dem dey take dey fraud everybody. And the leader of the Indigenous People of Biafra don tell us this thing time without number. Times without number. Okay. Now, the people wey be the, because I'm tired of calling APC and PDP name, ladies and gentlemen. These people are so dangerous. They are all criminals and they all practice criminal activities. In fact, like that justice minister wey dey there, na only God know how he take manipulate things, come get that position wey he dey today. Cannot believe say that guy know the meaning of wetin he dey do there. Everything about these people is just all about money and intimidation. Now, una wey be Bola Tinubu, Atiku Abubakar, Peter Obi, Buhari, this group of people, then Malami join, all the whole governors in Nigeria join, all the whole ministers and senators, all of them join together, right? They are in one place. Then Nigerian people, we dey our own team, right? This team now, wey be team A, wey be APC, PDP, or whatnot, wey be the politicians, wey we dey hear their names all over Nigeria. Every time dem dey come out, dey preach peace. We want to be one Nigeria. We want to love Nigeria. We love Nigeria pass everybody. Nigeria is the best place to live in. Everybody can come back from abroad and start living in Nigeria with them. Oh, no problem. Oh, we want one Nigeria is sweet. Again, this is the reason why Nnamdi Kanu want Biafra to leave Nigeria. And if you don't like that kind of comment and that kind of thought and that kind of statement or movement wey Nnamdi Kanu dey make, that is your own personal problem. Because now we don finally see the reason why that one Nigeria will never ever have peace, or the reason why that one Nigeria will never ever work. Problem will continue to emanate from different different angles in that country. If una still choose to continue to stay in one Nigeria. And what is coming this time around is something that all of us never see am before. Na something we never see before. Na im dey come so. Now, dey preach too much peace and too much love, want too much Nigeria, and want everybody to come together to coexist together according to their grammars wey dem dey speak. Oh, dem dey speak too much grammars. We know that. So all these things together. So people wey be say dem be our leaders, wey dey claim say dem wan come bring us together, live in harmony, in peaceful way, everything coexist together. I don't understand the reason why the same people wey dem dey tell us this all the time. Look at, even in this time of this general election, things wey dey happen. A whole court, once again, these are people wey dey claim say Igbo people dem be bad people. Then na dem be the angels wey get Nigeria, because I don't see, I no dey want to discriminate because we are all one. But if we begin to talk things wey some people dey talk online, not only online, even one on one. Because the way wey some Nigerians people dem dey talk to some Nigerian people, be like say no be one place wey all of us come from. And the people wey dey cause this division among we wey be Nigerian people, na these politicians. Like, the example is here, like Malami, Tinubu. These people are chief dividers. They say they wan unite, but the kind of level wey these politicians in Nigeria, I'm talking to you, I am talking to you. These politicians in Nigeria, the way wey they take dey divide us, no get second hand, brother. See to a verdict now, when court don, in this period when they wan do election, when they for leave Nnamdi Kanu jeje dey do the election. In fact, with, like, for example, if to say APC and PDP dem be good people, the people wey go release Nnamdi Kanu in this period of time, na the people wey Nigerian people supposed to, these people, they are good people. Ah, they leave this guy wey they don hold since. They leave this guy. People will sing their praises all over. Right? But the problem now be say, the people wey dey tell us say na dem wan bring us together, na dem dey divide us the more. People wey be say dem dey preach peace, na dem dey give us trouble. Remember, no be today we begin talk about the troubles wey dey emanate from these politicians. In every aspect of life wey we dey live today, whether you dey Nigeria, wherever you dey, the people wey dey give us the troubles wey we dey witness today, whether na ethnic problem, whether na anything, name it, whether na to your educational system, whether, I mean, to your education, whether na to your classroom, whether na to how you walk in the street, how you talk, how you move, the troubles of terrorists, everything. Na these people dey give us the trouble. This APC and the PDP politicians. I take God beg una, make una leave Nnamdi Kanu alone. Because if you leave, you still hold Nnamdi Kanu after the election, wetin go still happen go happen. No, no forget that. See, nothing say because a lot of people dey claim say they hold Nnamdi Kanu because of 2023. Nnamdi Kanu is not scared of 2023 or scared of anybody. Remember that, and everyone know wetin Nnamdi Kanu stand for. Even you do your election finish, Nnamdi Kanu come out, the same thing wey he stand for, brother, na he stand for. You can't change it. The election cannot change anything. Either na Buhari win o, or Peter Obi win, or Atiku win, you cannot change Nnamdi Kanu's mind because he knows what he stands for, and everybody knows that, and that is why he is suffering there. Which we know the court now don say acquitted, and they release immediately. So these people, wey dey preach say dem love us, dem want unity, na dem dey do Nnamdi Kanu this o, brother. Remember, Nnamdi Kanu no find dem trouble this time around again. All the whole things wey dem say make dem pay Nnamdi Kanu, dem never even begin to talk about that one. They release Nnamdi Kanu, they tell us say, oh, Nnamdi Kanu this, oh, that, that na flight risk. The court no know say na flight risk. If Nnamdi Kanu na flight risk, na court go pronounce am to Nigerian people. Say Nnamdi Kanu na flight risk o, we no go leave am. But because say the court don investigate, go through all the whole documentation of all the whole matters, go through everything concerning Nnamdi Kanu and FG, and they concluded that FG committed a grievous crime once again. So tell me now, dem dey preach say dem want peace, dem will give us love, dem will give us this, harmony, unity, blah, blah, blah. So na this way APC. Now, make una no forget say we dey go, we are moving to another presidency now, according to the way Nigeria be now. The next presidency now, another person. Buhari presidency don end, e don finish, and e go finish next year, according to them. Now, na this na the time wey dem suppose heal the wounds. This one na the time wey dem suppose heal the wounds. Because this thing wey dem hold Nnamdi Kanu, e dey pain everybody because dem know say Nnamdi Kanu na innocent figure. E dey pain people, even people from Hausa land, people from Ijaw, people from those wey they call them, the Fulani people, the Biafran people, the Yoruba people, people from all over Nigeria. E dey pain dem say dem no dey see their hero wey be Nnamdi Kanu, because the Nigerian people, dem no get hero. These people wey dey there, they are nobody's hero. I say shame to all of una wey dey in charge of this matter. I mean, wey dey drag this matter, starting from Malami, the justice minister. Una wey dey come dey lie to us, say una wan come give us unity, whereas una be chief dividers. Chief dividers. Because if una wan give us unity, Nnamdi Kanu, for just using Nnamdi Kanu to show a very, very tangible example, wey the whole world for see say, yeah, our people wey dey do like this before, dem don change o. Na so dem dey do something before. But instead of them to give us unity now, dem wan drag us into the mud. But we don move our head o, and dem go use that their head enter inside that mud. Now, because the Nigerian people don finally make up their mind. Say dem no dey follow APC, dem dey follow PDP. Remember o, if Atiku go somewhere to maybe campaign, dem go dey chant Obi. Tinubu go the northern part of Nigeria, dem go dey chant Atiku for Tinubu present. So, listen, these people, they cannot give us peace. They cannot give you rest of mind. They cannot give you what you want. The only thing is we know about APC and PDP. Everyone wey don dey involved in these two political parties, they are criminals, they are dishonest to the core, and they are giving us a lot of troubles. Some few weeks back, we hear say dem dey tell us say ASUU, they don go back to school. They don call off their strike. But today, we dey see am for news say ASUU dey talk say dem no make any agreement or arrangement to go back to resume schools with FG. Meaning say the schools, that is the universities, make we put am like that. Una APC people, dem still lock am down. Dem still lock am down. So this one na the time to reject these people completely, starting from Bola Ahmed Tinubu, Atiku Abubakar, and Peter Obi. We no go ever get confidence from these people. No confidence. Because if you put in Peter Obi now, Atiku can become his vice president the next minute. Na dem dey control Peter Obi. Peter Obi is their puppet, 100% APC, PDP puppet. You wey dey yearn for change, you no go see any change o. Because they are all fucking the same people. Finally, make we take a look on a little things wey dem tell us about Bola Tinubu recently. Remember, these people, na mouth dem take dey promise. We hear say flood happen in Nigeria. And Tinubu tell us say im dey give the victims of the flood 100 million naira. 100 million naira, that's a lot of money. But can Tinubu tell us the person wey dem dey handle the money give, or people wey dem wan share the money give, or people with the account wey dem pay in the money, or where dem put the money? I mean, because I no trust you. Be say I no trust you. And there's nothing you can do about it. Say Funky D worldwide no trust Tinubu. I no trust Atiku. I no trust Peter Obi. I no trust APC. I no trust PDP. I no trust LP. Because these people, they will still fail you again. And they fail all of us again. We can't afford, ladies and gentlemen, to continue to make the same mistakes since 1960 dey come. These people, they are group of the same people, APC and PDP. Tinubu tell us say give money. We wan see the list of people wey dem wan pay the money give, because that's a lot of money o. We wan see account wey dem pay in the money. No be that one wey Davido tell us say he give 200 million that time. That one now, e don touch story. So all of them na mouth dem take dey waka. Na mouth, dem no give zero. Tinubu go remove him money give you for what? Now, una say Nigeria, una wan come together. Today, we hear say flood happen in Nigeria. Big time, ladies and gentlemen, no be small flood. We see death tolls, we see a lot of things happening in different different states. Bayelsa dey there, some other places dey there. Kogi we dey hear. Then now dem dey tell us about Lagos and all those, you know, things. So now, this kind of a thing happen. Una say una wan give us peace and coexist and love and, you know, rest of mind and things like that. All na bullshit, ladies and gentlemen. The Buhari, the president of Nigeria, wey e be your president, he never one day come out on telly to say sorry to anybody or visit any state or visit any village. Nobody know whereabout of this person wey dem call all the time. Even recently, wey dem tell us say him go do inaugurate their campaign, blah, blah, blah. The Buhari no come there. He wasn't there. Na somebody there. Na Gambari, their so-called chief of staff. Fake one. Na him be Gambari. Nobody dey hear that one name at all. So, this is how APC people wanted to handle this power. Give Abba Kyari, that Abba Kyari, that late Abba Kyari. Remember that man don dey do in campaign poster that time. If that one no get them time, if to say na that man handle Nigeria, Nigeria for even pray God say make he bring Abacha come back to this life. If to say the APC, if to say death no take that Abba Kyari, Nigeria for just beg God say make him bring this man come back wey be Abacha, because wetin Abba Kyari and the cabals for use Biafran people, even the Yoruba people eye see for this life, we no go forget about am. So these people, dem dey claim peace, dem dey claim dem wan do the coexistence, they are the best, they want unity. Where is the unity now? A whole flood dey take over the whole country. Dem no see una Buhari one day inside TV or people go interview am, wey he say sorry to people or wey he travel go, but him dey travel go London anyhow wey he want. Him dey travel go some party outside countries. But this kind of thing happen in Nigeria. Buhari say, nah. Una Buhari o, una dey chant say, "Shey Baba." Where is that your Shey Baba? All of una na fraudsters. In fact, today I want to make this pronouncement. Say, Raymond wey be Hushpuppi. If Hushpuppi come out today, dem put am here, put APC, PDP, LP. Brother, you go grab Hushpuppi fast, fast, fast. Because if you grab APC, PDP, you know say you don enter one chance. Hushpuppi is better than everyone in APC and PDP. Is more better than them in anything. Funky D worldwide. Ladies and gentlemen, don't forget to subscribe. See you guys next time.